tugiye muri Suisse mu giteramo cyahariwe kwikukira kw'abarundi. Tuba turi kumwe n'abarundi bagenzi bacu bo mu gihugu cya Suisse mu ntumbero yo guhimbariza hamwe intahe yo kwikukira. Ubutumire twubaha nuko uru rubanza ruratandukanye na bimwe twahora tujamo, ibintu by'igihugu, zina murundi wese ahari cyangwa umunyamahanga akunda Uburundi ashaka kwifadikanya natwe arahawe ikaze. Kwikukira kw'abarundi ni ikintu cya twese, abakuze abato. Rero twese nibaza ko twahurira n'ababayo kugira ibintu bimere neza, duhimbarize uwo munsi hamwe, turyoherwe hamwe. Azoba ari n'akaryo ko abarundi benshi batandukanye b'i Burayi guhurira ahantu hamwe muri ico giteramo. Indirimbo iriko yakigwa neza ku nguvu zidasanzwe, ngira namwe murabibona, ibiharuro birivugira, n'abanyagihugu bayakiriye neza. Nibaza ko ibikorwa ari byinshi cyane biri inyuma, si ntagaso yonyene, ibyiza biri imbere.